manena kuti chifukwa chokuti zinthu sizikuyenda bwino. Tinamva nduna kuyankhulapo anayankhulapo zinthu zingapo zina mwazo anati ayi boma likugwira ntchito yake. Fena kuti zinthu mwina boma zinthu sizikuyenda ndiye kuti pofika tsiku la lero zitukumeza kuchitika mdziko muno CDF nzake zonsezo bwezi pano kulibe. Construction ya M1 kuchokera ku Lilongwe mwakafika mpana ku Chiweta sikanachitika ndizo zotero zimene zikuchitika padakale pano. Mafati ngomva ndemanga yanu pa kuyankhula kwa mawu awiri amenewa kuti comment yanu ndiyotani tiyambeni Mr. Kasakula. Ineyo ndiyamba chonchi munthu onena kuti suli mboma suli ku treasury sindo minister of finance let alone nduna uliyese siwe president siwe nduna siwe civil servant uduluma kuchita minister of finance. How do you go pansongana kuona kuti boma lili broke when boma tikuona kuti likuyenda zinthu zikuteka aupereka ma service whether ku agriculture whether ku health chicho simena Malawi amene aulandira zimene makamba nduna za information ma project akuchitika akupitiriza. So how do you say kuti boma lili broke? Look, iyeyo ngati Atupele Muluzi ali broke kunyumba kwake that's his house, but he should not speak on behalf of government that is broke over something that he has no evidence whatsoever. The evidence on the ground is that government is not broke. Nduna za chuma achithola banda apanga popano budget iyo apanga pasi ku parliament. It presupposes there are resources. So the government is broke. I will not. The only person that said government is broke was Mutharika. And he probably having a mboma could government is broke. Maybe that time we hear another boma will be broke. That's that time. Today government is not broke. My larger comment would be it is fashionable these days. Kuti opposition na odi analimbu mwemo akapita mansonkhano umakamba za boma. They say this about government. President Lazarus chakwera apanga ataki huku kuli maibanda kuli Atupele Muluzi obviously Mutharika Gabambe Jihana ose amakukhalira kwamba nkhani za boma nzovetseka nangasitili mu political season nthawi yafika yoti athu anene zimenezo. Komano ndimanena kuti Amalawi sokusa. First and foremost afunika azilemekeza Amalawi akapita pasonkhano azoti pano tikulankhula ndi anthu anzeru zawo ziwetu ndenazi azipanga digest sutangolandira kuti ngati chani kuti ona Amalawi ndi anzeru. Each and every person that goes to a rally amapita ndi open mind amayembekeza kuti ave zinthu za nzeru. What we are seeing zizochitika opposition izomvetsa chisoni chifukwa sukuona kuti Amalawi akuwapasa zinthu za nzeru. The only thing they are saying is to attack government, which is fine. But at the end of the day, people don't just rango for the boma liliwiki up mabodza. They also want to hear your plan on chani. Yeah, Atupele plan again chani. Atupele Muluzi kuti Amalawi ampasa boma angapake chani. Why doesn't it start kuti ineyo Kazabwera kuti government is akhale broke mabodza amene nawo nzapanga chakuti. Sauna nacho tuba. Chimozo muzapita Mutharika chimozo akafika akapeza chance yolankhula akangotuluka pano ndi apo akachoka kunyumba kwawo pano ndi apo basi ndi milandu yokhayoka ndikuopseza Malawi ndi kunyenyani inuyo ngati ifeyo sitizavomeraso 2020 tinavomera zopusa sitizavomeraso. Ndemi was saying kodi ndalawu afuna chani? What is it that he wants? Zimapanga zoyipa iyeyu ziyamakamba Kevin last week kuti munthu ukathamano usamaswe phale foni we sunga kukude chimanga kwatuli madukukuta sunga kukude chimanga chokazinga pa phale foni we mwana wadatha mkama mulibe chichose sunga adye chimanga sibwino kuti uziswanya phale chifukwa uli na dzukulu uli ni wana amene mano awo akalewo dzaza mkamwa adye chimanga sibwino yocho. Iwo acha number 1 ndakulu ne dziko lino kuti alionongera anawa amene ali nzaka zambiri zokhala iwo aja akula zaka 85 chawoto wadalitsa akhalitsa nthawi. I don't think utsogolo will another 85 yorakhozo khala dziko nalapatsa. This is the reality of life. Nobody is going to live forever, and the longer you take on this earth, the less days that you have in front of you.
He must recognize that. Kuti sibwino munthu ufuna kuti dziko lino aliwononge umanena kuti ife sidzavomera chisankho amalawi sitinachite sitinakavote ndiye chimene ananena kuti sadzavomera ngati chisankho chidakale cha cholinga nchofuna kuti amalawi azizaphana amalawi iwowo sazaphedwa. He will be protected kunyumba kwawo kandani azapanga protect alini government security imene ni mapasa 40 na former president azapanga protect anawo ndadzukulu awo ali ku America afuna ana anzawo na mina zizafa afuna ana anzawo zizafa zachitika ku Mozambique anthu aphana anthu akufa 300 chakuti 400 chakuti. What is happening today? Amene amatsogolera amene amanena kuti ine simvumira chisankho went to the state house kugwira mkono wa president amene asankhidwa chapo. Yet people have died. Nzimene afuna Peter Mutharika zimenezo. So amalawi we should not be bullied. Bazungamba ti bullied. Sanga tipange bully Peter Mutharika. Sanga tipange bully Atupele kuti azinama maboza kuti kuno we are broke. Ziwe zisazivere. Awawa afuna kodza phuziro kamu 16 September. Uzagana kuti inu mapanga spread amati despondency. Mafuna anthu azidandaula so amalawi afa kuti we are broke ndi apange chati azilira kunyumba kwa amalawi akhale basi lona Atupele wanena kuti we are broke kubangwe ndeti zilira ife when we know kuti is lying. Government is not broke. Government yoti is broke si mapanga zimene zimaoneka kunjaku zaboma ma services akupereka boma zona kamiseu kachani zikutheka ma bridge in town mosema ndalama zikuzofa zikutuluka mosema awapanga zithu awapanga ka irrigation kachani zambiri mbiri zochitika ndi boma lapanga broke palipo nkungofuna sokoneza ineyo my plea kwa mara ngonena kuti zilunga zimezi akakamba mafusora so eniwo mwakamba kuti government is broke inuyo mkalo amboma mzapanga manje kuti government is broke azapezeka kuti alibe chokamba iwo aja Atupele ine chimene ngalangize apite kwawo kumachinga zikapanga ku campaign because last time he lost the election 2019 MP he lost. That's why he's not a member of parliament today. Farmer Jusazochita, instead of concentrating on instead of building his career, he thinks he's already on top when he's not on top at all. He needs to come down to the ground and connect with the people of his people in Imagine Kuntaja. Aga for the reso 20 September would have been able parliament. From there, that's when he can relaunch his career. Otherwise, he's moving too fast. Mwina Ditima often also is a relevance. But at the end of the day, Atupele Muluzi is no longer relevant. Agenda for change in Atagaregari. When he first came with the agenda for change, he was youthful. Some youth thought we have now our own Atupele Muluzi. Adam Pasa Mavodi, 700,000, I think. Ulendo Yamba. Yes. Ulendo Chiwiri, 200 Woka. He even lost to Umachinga, Untaja. So if I were him, I would go back to the ground and do some basic things other than chewing what he cannot swallow. He's excited, he's what? He's a good young man, a jolly good fellow. Very, media savvy. I think he that's why he has lost credibility as per his performance in Musango ziwiri zimene tatana nazo. Mwene ndi milebongo. Chabwino. Zikomo. Tathokoza ndithu. Zikomo.